Isaiah chapter 49. Incwadi kaIsaya, isahluko sama-49. Phulaphulani kum, ziqithi, bazani indlebe, zizwe zikude. UYehova undibize kwasesizalweni, ulikhankanye kwasezibilinini zikama igama lam. Wawenza umlomo wam wanjengekrele elibukhali, wandizimeza esithunzini sesandla sakhe, wandenza utolo olubaziweyo, wandisithelisa emphongolweni, wathi kum, ungumkhonzi wam, wena Sirayeli, endiya kuhomba ngaye. Ndathi mna, ndifumane, ndazixhamla, ndawaphelisa amandla am ngochuku nangento engento, noko ibango lam likuYehova, nomvuzo wam unoThixo wam. Kaloku ke uthi uYehova, owandibumba kwasesizalweni, ukuba ndibe ngumkhonzi kuye, wokubuyisela uYakobi kuye, uSirayeli ahlanganiselwe kuye. Ndizukile emehlweni kaYehova, uThixo wam waba ngamandla am. Uthi ke kuyinto elula ukuba ube ngumkhonzi kum, wokomisa izizwe zakwaYakobi, ubuyise abalondolozwa bakaSirayeli. Kananjalo ndiya kukwenza isikhanyiso seentlanga, ukuba ube lusindiso lwam, ude uze eziphelweni zehlabathi. Utsho uYehova, umkhululi kaSirayeli, oyingcwele wakhe, komphefumlo udelekileyo, kongamasikizi ezintlangeni, kumkhonzi wezilawuli, ukuthi ookumkani bayakubona, basuke beme, nabathetheli babone, baqubude ngenxa kaYehova onyanisekileyo, oyingcwele kaSirayeli, ngokokuba ekunyule. Utsho uYehova ukuthi, ngexesha elamkelekileyo ndikuphendule, ndakunceda ngemini yosindiso. Ndiya kukubumba, ndikunike ukuba ube ngumnqophiso wabantu, ukuba ulimise ilizwe, ukuba uwabe amafa angamanxuwa. Uthi kubabanjwa, phumani, kwabasemnyameni, velani. Bayakudla ngokomhlambi ezindleleni, amadlelo abo abekho naseluqayini lonke. Abayi kulamba, abayi kunxanwa, abayi kubethwa sisanga nalilanga, ngokuba onemfesane kubo uya kubaqhuba, abathundezele emanzini ampompozayo. Ndiya kuzenza zonke iintaba zam zibe ziindlela, uphakame umendo wam. Yabona, Aba bayakuvela kude, yabona, aba bayakuvela kwelasentla naselwandle, aba bavele ezweni lamasini. Memelelani mazulu, gcobani hlabathi, gqabhukani nimemelele zintaba, ngokuba uYehova ubathundezele abantu bakhe, unemfesane kwabaziintsizana zakhe. Ke yathi iZiyoni, uYehova undishiyile, iNkosi yandilibala. Umfazi angalulibala yini na usana lwakhe, ukuba angabi namfesane kunyana wesizalo sakhe? Nokuba oonina abo bathe balibala, andiyi kukulibala mna. Uyabona, andikuvambile ezintendeni zezandla zam, iindonga zakho zihlala zimi phambi kwam. Oonyana bakho bayakhawuleza bayeza, abagungxuli bakho nabachithi bakho bayaphuma kuwe. Phakamisa amehlo akho ngeenxa zonke, ubone bonke bephela, bayahlanganisana beza kuwe. Ndihleli nje, utsho uYehova, uya kubanxiba bonke bephela njengezivatho, ubabhinqe ngokombhinqo womtshakazi. Ngokuba amanxuwa akho la neendawo zakho ezigungxuliweyo nelizwe lakho elichithakeleyo, inene ngoku uya kuxinana ngabemi kulo, babe kude abaginyi bakho. Basaya kuthi ezindlebeni zakho oonyana bakho obubahluthiwe, indawo ixinene kum, ndikhwelele ndihlale. Uya kuthi entliziyweni yakho, ngubani na lo undizalele aba? Mna bendihluthiwe abantwana nje, ndaba ludlolo, ndafuduswa, ndagxothwa. Ke aba bakhuliswe ngubani na? Uyabona, mna bendisele ndedwa, aba babephi na? Itsho iNkosi uYehova ukuthi, uyabona, ndisiphakamisela ezintlangeni isandla sam, ndiyinyusele ezizweni ibhanile yam. Zibazise ke oonyana bakho, zibawole ngeengalo, neentombi zakho zithwalwe ngamagxa. Ookumkani baya kuba ngabondli bakho, namakhosikazi abo abe ngabanyisi bakho. Baya kuqubuda kuwe, bese ubuso emhlabeni, bakhothe uthuli lweenyawo zakho. Wazi ke ukuba ndinguYehova, obathembi bakhe bangayi kudana. Anokuthatyathwa na amaxhoba kwigorha, basinde na abathinjiweyo bengamalungisa? Inene utsho uYehova ukuthi, nabathinjwe ligorha baya kuthatyathwa, namaxhoba omngcangcazelisi aya kusinda. Ke obambana nawe mna ndiya kubambana naye, ndibasindise mna oonyana bakho. Abakuxinzelela phantsi ndobadlisa Eyabo inyama, banxiliswe lelabo igazi ngathi kungewayini entsha, yazi inyama yonke ukuba mna Yehova ndingumsindisi wakho, ukuba umkhululi wakho ngonamandla kaYakobi. Amen. Isaiah chapter 50. Incwadi kaIsaya, isahluko sama-50. Utsho uYehova ukuthi, Iphi na incwadi yokwaliwa kukanyoko, endamgxotha ngayo, khona kwabandibolekayo uphi na lowo ndathengisa ngani kuye? Yabonani, kwathengiswa ngani ngenxa yobugwenxa benu, wagxothwa unyoko ngenxa yezikreqo zenu. Yini na ukuba ndifike kungekho mntu, ndibize kungabikho usabelayo? Sifutshane kakhulu na isandla sam ukuba singakhululi? Akakho na kum amandla okuhlangula? Yabonani, ngokukhalima kwam ndomisa ulwandle, imilambo ndiyenze intlango. Ziyabola iintlanzi zayo, ngokuba kungekho manzi, ziyafa kukunxanwa. Ndambesa izulu ngezimnyama zokuzila, ndenze ezikrwecayo zibe sisigubungelo salo. INkosi uYehova indinike ulwimi lwabafundileyo, ukuze ndikwazi ukuzimasa otyhafileyo ngelizwi, ivuse imiso ngemiso, indivusele indlebe ukuba ndive ngokwabafundileyo. INkosi uYehova indivule indlebe, ke mna andenza zinkani, andabuya umva. Ndawunikela umhlaba wam kubabethi, nezidlele zam kubadlathuli beendevu. Andibusithelisanga ubuso bam ehlazweni nasekutshicelweni. Ke iNkosi uYehova iya kundinceda, ngenxa yoko andihlazekanga, ngenxa yoko ndabenza ubuso bam banjengegqwetha. Ndiyazi ukuba andiyi kudana. Usondele ondigwebelayo, ngubani na oya kubambana nam? Masime ndaweninye, ngubani na ummangaleli wam? Makeze kum. Uyabona, iNkosi uYehova iya kundinceda. Ngubani na yena oya kundigweba? Yabona, bonke bephela baya konakala njengengubo, amanundu aya kubadla. Ngubani na kuni owoyika uYehova, ophulaphula izwi lomkhonzi wakhe, ohamba emnyameni kungabikho mhlophe kuye? Makakholose ngegama likaYehova, ayame kuThixo wakhe. Yabonani, nonke niphela, nina baphemba umlilo, baxhobe iintolo ezinomlilo. Hambani niye elangatyeni lomlilo wenu, nasezintolweni ezinomlilo enizivuthisileyo. Ke esandleni sam nantsi into eniya kuyizuza. Niya kulala phantsi ninembulaleko. Amen. Isaiah chapter 51. Incwadi kaIsaya, isahluko sama-51. Phulaphulani kum, nina babusukelayo ubulungisa, bamquqelayo uYehova. Bhekani eweni enaxholwa kulo, nasesigingqini somhadi enembiwe kuwo. Bhekani kuAbraham uyihlo nakuSara owanizalayo, kuba waye emnye ndakumbiza, ndakumsikelela, ndakumandisa. Ngokuba uYehova uyithuthuzele iZiyoni, uwathuthuzele onke amanxuwa ayo, wayenza intlango yayo yanjenge-Edeni, nenkqantosi yayo yanjengomyezo kaYehova. Kufumaneka imihlali nemivuyo kuyo, imibulelo nezwi lohadi. Ndibazeleni indlebe, bantu bam, ndibekeleni indlebe, sizwe sam, ngokuba isiyalelo siya kuphuma kum, ndilizinzise isiko lam, ukuba libe sisikhanyiso sesizwe. Busondele ubulungisa bam, luphumile usindiso lwam, iingalo zam ziya kugweba izizwe, iziqithi zithembele kum, zilindele engalweni yam. Phakamiselani ezulwini amehlo enu, nibheke nasemhlabeni phantsi, ngokuba izulu liyakuthi shwaka njengomsi, wonakale umhlaba njengengubo, nabemi bawo bafe ngokunjalo. Lube ngonaphakade lona usindiso lwam, bungaqotywa ubulungisa bam. Phulaphulani kum, nina nibaziyo ubulungisa, bantu banesiyalo sam entliziyweni yabo. Musani ukukoyika ukungcikiva kwabafo, ningaqhiphuki umbilini kukunyelisa kwabo. Kuba amanundu aya kubadla njengengubo, umbungu ubadle njengoboya begusha. Ke bona ubulungisa bam buya kuba ngunaphakade, nosindiso lwam lube kwizizukulwana ngezizukulwana. Vuka, vuka, nxiba amandla, ngalo kaYehova. Vuka njengokwemihla yamandulo, njengokwezizukulwane zaphakade. Asinguwena lowa wachitha uRahabi, wayihlaba ingwenya? Asinguwena lowa womisa ulwandle, amanzi enzonzobila enkulu, iinzulu zolwandle wazenza indlela yokuwela abahlawulelweyo, ke abakhululwa bakaYehova baya kubuya babuye, beze eZiyoni bememelela benovuyo olungunaphakade phezu kweentloko zabo, baya kufumana imihlali nemivuyo, sisabe isingqala nokuncwina. Mna ndinguye umthuthuzeli wenu. Ungubani na wena ukuba woyike umfo oza kufa, nonyana womntu owenziwe wangayingca, ukuba umlibale uYehova uMenzi wakho, uManeki wezulu, uMseki wehlabathi, ukuba uhlale unkwantya imini yonke bubushushu bombandezeli, ngokokuba exunela ekonakalisa? Buphina ke ubushushu bombandezeli ogotyiweyo ngamakhamandela wobehle akhululwe, angafeli esihogweni, angasisweli isonka sakhe? Kuba ndinguYehova uThixo wakho, umlatyuzisi wolwandle, agqume amaza alo, ogama lakhe linguYehova wemikhosi. Ndiwabekile amanzi am emlonyeni wakho, ndakugubungela ngesithunzi sesandla sam, ukuba ndityale izulu, ukuba ndiseke ihlabathi, ukuba ndithi kwiZiyoni, Ningabantu bam. Zivuse, zivuse, suka ume, Yerusalem, wena uyiseleyo esandleni sikaYehova indebe yobushushu bakhe. Uyisele wayifinca indebe enombilini ehexisayo. Bekungekho namnye uyithundezayo iYerusalem phakathi koonyana bonke eyabazelayo, bekungekho namnye uyibambe ngesandla phakathi koonyana bonke eyabakhulisayo. Zazimbini izinto ezakuhlelayo, ngubani na owakukhuzayo? Yimbuqo nokwaphuka, yindlala nekrele. Bendingathini na ukukuthundezela? Oonyana bakho bawa isiduli, balala emantloko ezitrato zonke, njengeula eli libandisiweyo, bazele bubushushu bukaYehova, kukukhalima koThixo wakho. Ngako oko, khawuve le nto wena ludwayinge, unxilayo kodwa kungengayo iwayini, itsho iNkosi yakho uYehova, uThixo wakho obathethelelayo abantu bakhe, ukuthi, Yabona, ndiyayithabatha esandleni sakho indebe ehexisayo, indebe enombilini yobushushu bam, akusayi kuphinda usele kuyo. Ndoyibeka esandleni sabakwenza isingqala. Ababesithi kumphefumlo wakho, Qubuda sigqithe, waza wena wawenza umhlana wakho wanjengomhlaba, wanjengesitrato kwabagqitha phezu kwawo. Amen. Isaiah 52, Incwadi kaIsaya, isahluko sama-52. Vuka, vuka, nxiba amandla akho, Ziyoni. Nxiba iingubo zakho zokuhomba, Yerusalem, mzi ongcwele, kuba akuyi kuba saphinda kungene kuwe ongalukanga noyinqambi. Zivuthulule uthuli, suka ume, hlala phantsi, Yerusalem, zikhulule iimbophelelo zentamo yakho, mthinjwa ntombi inguZiyoni. Ngokuba utsho uYehova ukuthi, kwathengiswa ngani ngelize, anikuhlawulelwa nikhululwe ngamali. Kuba itsho iNkosi uYehova ukuthi, abantu bam behla baye eYiputa ekuqaleni, ukuba baphambukele khona. Ke ama-Asiriya abacudisa kungekho sizathu. Kaloku ke yintoni na enam apha? Utsho uYehova. Bethatyathwe ngelize nje abantu bam, abalawuli babo bayabhomboloza, utsho uYehova. Igama lam lihlala ligitywa imini yonke, ngako oko abantu bam baya kulazi igama lam. Ngako oko baya kwazi ngaloo mini ukuba ndinguye lowo uthi ndingokhoyo. Hayi ukuba zintle kwazo ezintabeni iinyawo zabashumayela iindaba ezimnandi, zabavakalisa uxolo, zabashumayela iindaba ezilungileyo, zabavakalisa usindiso, zabathi kwiZiyoni, uyalawula uThixo wakho. Phulaphula izwi lababoniseli bakho, baliphakamisa kunye ilizwi, bayamemelela, ngokuba bekubona iliso kwiliso ukuyibuyisa kukaYehova iZiyoni. Gqobhokelani ekumemeleleni kunye, manxuwa aseYerusalem, ngokuba uYehova ubathuthuzele abantu bakhe, uyihlawulele wayikhalimela iYerusalem. uYehova uyihlubile ingalo yakhe engcwele emehlweni eentlanga zonke. Zonke iziphelo zehlabathi ziya kulubona ke usindiso loThixo wethu. Mkani, mkani, phumani apho, musani ukuphatha nto inqambi. Phumani phakathi kwayo, zenzeni nyulu, nina bathwali beempahla zikaYehova. Ngokuba anikuphuma buphuthuphuthu, nihambe ngokusaba, kuba uYehova uhamba phambi kwenu, umqoshelisi wenu nguThixo kaSirayeli. Yabonani, umkhonzi wam uya kwenza ngengqiqo, uya kuphakama athi gqi, anyuke kakhulu, kwanjengokuba babemangaliswa nguwe abaninzi, ibinje ukonakala imbonakalo yakhe, ukuba ingabi yeyomntu, nesithomo sakhe ukuba singabi sesoonyana baka-Adam. Ngokunjalo yena uya kubetha zithi makatha iintlanga ezininzi, ngenxa yakhe ookumkani baya kuthi khamnqa, ngokuba baya kukubona abangazanga bakubaliselwe, bakungqale abangazanga bakuve. Amen.